Silakan naik VS Agu. Tapi adiak-adiak dak ado tu diuntuang tu. Tadi adiak jadi lapua kali tu. Lah panek dek urang minta kopi, dia cubolah manih dah. Ago! Jangan ingat jangan lai tadi ni bimbang lai. Kau biaso. Apo nyo? Ni. Tadi minta kopi, dia ngicek bilang lai pakak bana ko pangka turiang tu. Apo ni? Wah, si Doni lah ngicek ka den tu patang ah. Ngicek ni, ado ngicek cabu tu lah macam buat urang se mandi. Mangak garajo malu den diang. Awak ka babini yo ni? Nak babini, ka babini, tapi anak gadih urang cibuaknyo mandi. Tu nak ka bangkak batang tu dah. Ado cibuak urang mandi. Dak ado ka babini, bani, tawang nak babini tu tawang yo beban ini. Wang karajo se palasek. Ah, mangangkang-ngangkang karajo di tu rumah tu nyo. Manolong den se indak, sadolah nyo indak, mambarasiahan kabun tu indak, yo lah parak sawah kini ko lah. Alah samak bantuak tu, ah, utang tu nak pakai doh ka babini nah. Jo apo nak urang ka agiah makan? Jo nasi. Jo nasi, nasi, kicang bubuih rumpuik tu, amuah kan sakang ka dalam, jo bini ang tu. Sak tadi dia maimbau tu, dak doh, kuah kicik si Doni, wak ah mancibuak-cibuak. Dak ka malu, mancari malu awak. Gaek wak nak ka malu, baa nak gadih urang tu nak cibuak. Nak ka babini ang sabuik ang elok ka den, bia dicarian. Indak lah dapek dia anak gadih kini kuah. Jando lagi ah. Banyak lah carito ang, Kuak. Nah, lai do yang gadih ni, lai nan musti iduik samati jo, Wak, sih. Sai iduik samati, amuah dia nan pangka, kini kalau kawin ni ko pitih, kepeng ni tangah di pangka turiang tu. Eh, jan sedih ni lah, ko pitih, ko pitih, ko pitih. Mano pitih? Karajo apo pitih-pitih, Jang? Karajo indak amuah doh, indak amuah doh, lalok, lalok batanggang yo. Sibuk di HP, sibuk di HP. Uni kan indak tahu urang karajo kini di HP. Main chip, main chip. Apo? Main chip. Apo tu main chip lah, kan? Ah. Abih pitih ang chip tu, dari kicik patang, weh, Agung, cek den utang tu jan dicip kacip-kacip jo, kalau minta sedekah je kini ko ndak baa doh. Ko utang ko babali jo, jan chip tu babali jo. Ang gadai jo, ang jua lo ayam taranak ayam mamak ang di balakang tu ah. Sak tadi den heboh-heboh tu, ko ndak talok den doh Agung jo, ah, mancaliak parangai ko doh, alah, chip lo kini lai ko ah. Mancibuak anak gadih urang mandi lo. Ko sak tadi urang minta kopi jan ko lai ah. Ndak do, do, aden ko ado sakang pisang ka muncuang tu beko. Kan awak bia ni kopi ko, ah. Ndak do, do, aden ko laki den minta kopi tadi, minta tolong den mantan waang ko ka muko tu, ah. Sak tadi lai dapek adiak-adiak bujang, adiak bujang kulera wabah tu, nan parangai ni ndak do dulu tu do. Mancibuak urang mandi lah, lah main chip lo kini. Nak ka babini lah tu. Lah, waang kamari lah, beko tahu apo den muncuang tu, ko, kalau ka, kamari lah. Kalau ka babini tu, kalau ka babini tu, ah, cari pitih ang dulu. Alah, ado. Bakarajo, di ma karajo? Karajo babini pitih urang gaek se nyo ndak do doh. Kalau indak ko basobok jo kawan ang ko yo, rokok sabatang, rokok sabatang, sakuih ang bajaik. Muncuang ka barasok, iduang ka barasok jo sakuih bajaik, muak den mancaliak ang ko. Itu baa, eh. Tu baa, tu baa, leh. Pai diang tu sabik rumpuik tu, tu bantiang tu. Muak den jo ang ko. Kicen adiak indak tahu untuang sadoalah ko, adiak je tu rumah sadoalah. Berang-berang sa ni. Ah, berang lah tu untuang. Dapek uni sorang, yo bana cipeh, bana bacirik lu muncuang ni. Dikata-katai mancibuak urang mandi, age ndak ado ge mancibuak urang mandi, encau be main chip lu. Be main chip, wak puta lah sadakah ko dulu. Ko gara-gara si Doni yo ko. Bidon 16 ko punyo karajo ko, entah nyo nak cibuak urang mandi bagai. Pandai yang di balakang, kicen den, apo kicen nak tarang aden dah. Indak. Takkan tu yang di dapua kan tahu den. Bari apo yang tu ado sita. Banyak nak carito di balakang den. Oh, sama, skater, skater. Dapat nak yang kata dek ko bala. Banyak pandai tu. Dapek kakak surang itu lo mode raso di tirih wak di rumah ko raso. Ko gara-gara bidon, ngama bidon tadi yo ni? Doni tadi. Ko bidon ko. Inyo cukuik inyo jo, indak ado jodoh, indak ado pacar, urang jadi libat-libatan bidon. Cukuik bidon aja indak laku. Ma bidon tadinyo. Ko gara-gara bidon awak kene rangak-rangak ari ni chip ko yo bana, cipeh bana muncuang ni chip ko yo. Wah, bidon ko ka ma nyo kok cari ko, di ma nyo kini tu? Bidon! Oh, Bang Bidon. Apo lah Bang kadu-kaduan ka dikit? Awak mancigok urang mandi ge dah, Bang. Di ma nampak dah, Bang, mancigok urang mandi? Ndak takana guang di balakang tu, ah. Di kolam tu patang tu urang mancigok urang mandi, mah. Tamu berang-berang, mah. Ah, ado tamu berang-berang patang ko, mah. Guang cigok urang mandi, mah. Tahu awak, mah. Ah, guang nan karajo ari tu, mah. Jadi daripado balanjo kalua, dah bawa cari saketek. Ko gara-gara abang mangadu-ngadu kan Icip, Lai jemput kakek merah, Kang? Lai, malah tu saketek patang. Ah, lai mah. Takana dah, cek Bang Don. Abang bilo ka babini? Kok dikana-kana umua abang lah labiah 25. Nan kawan lah ado baranak, lah ado nan nikah. Nan abang bilo? Ndak tapikia abang itu. Karajo lu, Bang, karajo cari pitih lu. Eh, karajo tu lah ka iyo jo nah, Bang, babini dulunyo kadang ado rasaki bini ge, Bang. Ado rasaki anak bagai. Agung se babini dulu, ah. Manyuruah urang babini lo, gai. Kalau awak iko babini lai, Bang. Siap rayo ko babini lai. Malah ado calon awak. Nan abang, Cip, Bang. Cip. Agung nyo main, Cip, baliak ni, Cip, ah, kecek eh, kaki merah, ah. Wah, tadi sampai ko dah lakaknyo kita ko lai, wah, banyak didapek karajo tu lai. Urang lo nan ka suruah bini, wah, ang lo babini. Awak sadang JP ni, ya. Ah, JP, JP, dah mari JP tu baliak, ah. Dapek lo jangan. Alah, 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 alah. Indak ko banyak karajo, Bang. Si Doni lo nan suruah bini. Ko dah lakak kita ko kaluang ko lai. Baliak. Banyak carito ko lai. Eh, wah.